Loh, batuk. Kenapa batuk? Hah? Hah? Muntah emang? Kenapa muntah? Kenapa si cakep? Uhalah, si cakepku. Batuk-batuk. Kenapa, Ci? Gara-gara naik sini tadi ya, lompat tadi ya. Batuk-batuk. Mas. Tadi lo Nana lihat Gus Udin lo yang blewok-blewok, Mas. Gitu. Si Pepe. Wih, Pepe kelekaran. Kesayangannya mamanya, dia kesayangannya mama. Mama gendut. Kesayangannya mama gendut ini loh. Ya, Bi? Aduh, Mas. Kenapa, Ci? Kenapa, Ci, Mas? Batuk-batuk tadi. Di komik aja, Mas. Di komik. Ini lo pipinya, teman-teman. Ini lo pipinya ini kayak bakpao, kentul pipinya ini loh. Wiu, gendutnya. Gendut kayak gidal-gidul. Kayak Doni gidal-gidul gitu loh gendutnya. Mas Doni gidal-gidul ini ndut idal itu kayak gitu. Mas Doni golek nesu. Tangan upload. Tunggu. Dia kalau di korek kupingnya dia nggak suka, dia masih gitu. Liu itu korek kuping. Liu dia nggak suka. Liu Mereng. Liu mereng. Jangan batuk-batuk, minum air putih yang banyak ya. Minum air putih lah. Apa lihat culek motomu. Udah cakep lihat. Tak cuek motomu kok, tak cuek ngene. Tak cuek matane. Tuyek. Ben pitek. Cahak gendut. Wes ngikut ae. Aku kemana-mana ngikut ae. Ya udah teman-teman, jangan lupa like, share, komen, cekrek. Makasih. Dia mau bubuk ciang dia. Wes. Tempatnya dia untuk leyeh-leyeh. Dadah ya Mas yo. Apa? Ada lalat. Ada lalat dia. Dia paling benci. Mana lalatnya? Dia paling benci kalau ditempeli lalat dia. Dadah Mas. Mas Momo ndut. Dadah. Ndut. Dadah, ndut. Oma. Abi. Cah.